Dyma 10 peth byth gofiadwy am arholiad. Yn ôl y sôn, adolygu yw pori drwy nodiadau neu creu post-it note prompts. Ond gwir ystyr adolygu yw i brynu 100 o wahanol shades o highlighters a bwyta kilo o Haribo. Brynu 100 o wahanol shades o highlighters a bwyta kilo o Haribo. Ar ôl cwpl o arholiadau, ydych chi wedi dysgu rhif y ganolfan ar eich cof. Siom bod chi ddim yn cofio mwy am y cwestiynau yn y papur. Mae'r pobl sydd yn gwybod sut a phryd i ddefnyddio onglydd o chwmpawd fel geniuses sydd wedi dysgu iaith y Martians. Fel geniuses sydd wedi dysgu iaith y Martians. Mae rhai yn digon ffodus i weld y digwyddiad chwedlonol hyn. Mwy o bapur. Ydy'r person yn angel? Cyborg. Buddha. Beth yw'r gyfrinach? Mae'r athrawon yn eistedd yna ar flaen y neuadd yn trio gwthio'r atebion i'ch pen chi drwy dechneg o'r enw Psychic Syllu. Ai madman, mastermind neu maverick yw'r unigolyn sy'n gwisgo'i shades, tanio'i sigar ac yn gadael yn gynnar. Mae'r twyllwr uchelgeisiol yn gallu troi ei breichiau yn gerflun o Sharpie tattoos. Dyfyniadau barddoniaeth ar y chwith, fformula mathemategol ar y dde. Wrth gwrs yn y gres, ydych chi'n sicr o fenni hefo 2 fraich o smudges a dim dyfodol, so lan i chi, really. Peidiwch â cymharu atebion syth ar ôl. Mae'r term ias oer yn cyfeirio specifically i'r teimlad pan mae rhywun ag ateb gwahanol i chi. A mae'r pobl sy'n dweud, dwi wedi gwneud yn awful. A-stars. Celwyddgu A-stars. Ar ôl 2 fis o bryder, ydych chi'n dod i joio holl foreion arall eich bywyd, gan bod chi'n medru codi a meddwl, dwi erioed gorfod sefyll arholiad eto. Ond gair o rybydd, gall yr hynllef bod chi yn sefyll arholiad aros gyda chi am flynyddoedd. Ar ôl gorffen eich arholiad olaf, ydych chi'n cael eich bywyd nôl, a 3 mis i wneud unrhyw beth ydych chi eisiau. The world's your oyster. Ydych chi'n gallu bwyta oysters, prynu oyster card. Mae'r dechrau newydd i'ch bywyd. A beth mae pawb yn neud? Absolutely dim byd. Faint o Haribo nes di fwyta? Oedd angen mwy o bapur arnoch? Beth oedd rhif eich ganolfan? Fanwch eich straeon yn y sylwadau isod, a ffarwel.